Телевизорыр е радиор щӏэбгъанэмэ, газетхэр къызэӏупхыу уеджэмэ, интернетым къралъхьэхэм упхрыплъмэ, кӏуэ пэтми хохъуэ гъэпцӏагъэ ӏуэхум хэша цӏыху бжыгъэр. Хамэ мылъкур зэзылъэфалӏэхэм ӏэмалуи зэфӏэкӏыуи яӏэр ефӏакӏуэ зэпытщ. ӏэгъуи гъуэгуи зыхуамыгъуэт бзаджащӏэхэр жьыми щӏэми къыдобзэджэкӏ, нэхъ зытрагъэщӏэнури ящӏэ, цифрэм епха технологиехэм дэхъуу заужь. Ди зэхэщӏыкӏкӏэ дэри зыдмыужьмэ, абы кърикӏуэнур дауикӏ гурыӏуэгъуэщ. Абы къыхэкӏыуи, къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и лэжьакӏуэхэм дымыбэлэрыгъыну дыкъыхураджэ. Гъэпцӏагъэ ӏуэхукӏэ къагъэсэбэп ӏэмалхэм щӏэ гуэр къыхэхъуамэ, хъыбар дагъащӏэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, бзаджащӏэхэри дэ ди зэманым егъэлеяуэ куэд хъуащ. Абыхэм цӏыхухэр иджыпсту зэрагъэпцӏэн иужь итура. Щапхъэм къатщтэмэ, минитӏрэ тӏощӏрэ тху гъэр къызэрихьэрэ и япэ мазиплӏым теухуауэ хуэбгъадэмэ, минитӏрэ тӏощӏрэ плӏы гъэм и мазиплӏым. Фӏыуэ нэхъ мащӏэ хъуа, процент пщыкӏуплӏкӏэ нэхъ ехащ. Ауэ бзаджащӏэхэр йолэжь, мэлажьэ, цӏыхухэр къагъапцӏэ. Нтӏэ, Азэмэт, сыт хуэдэ ӏэмалхэрауэ пӏэрэ нэхъыбэу гъэпцӏакӏуэхэм къагъэсэбэпыр? Сыткӏэ нэхъ къагъэпцӏэфрэ? Псом нэхърэ нэхъыбэ къызэрагъапцӏэ цӏыхухэр иджыпсту къапщтэмэ, лэжьакӏуэ банкым щылажьэмрэ полицэм щылажьэ лэжьакӏуэмрэ жаӏэурэ цӏыхухэм дей звонить ящӏ телефонкӏэ. Абы щепсалъэм дей ягъэгужьей, ягъэшынэ, цӏыху къызэрагъэпцӏэн яужь итщ, цӏыхур гупсысэну зэман ираткъымэ. Аращи, цӏыхум нэхъыбапӏэу ӏэнкун мэхъури, мэгужьейри, нтӏэ, бзаджащӏэхэм я жаӏэм йодаӏуэр. Фи ахъшэ, фи сом, фи мылъкур цӏыху хамэхэм ирахыну яужь итщ иджыпсту. Ар нэдмыгъэсын щхьа фи паролыр къыджефӏэ, жаӏэ фи госуслугэм. Абы нэмыщӏкӏэ фи банковский счетыр и цифра къыджефӏэ, жаӏэ. Госуслугэм къращӏыкӏауэ, пароль гуэр я телефоным къэкӏуауэ, сообщением ссылкэ гуэрхэри кърагъэхьу жаӏэри, ар щапхъэу ягъэгужьей цӏыхухэр. Аращи, цӏыху нэхъыбапӏэр иджыпсту емыгупсысу зэман къызэрырамытым теухуауэ ссылкэми йохьэ, абы нэмыщӏкӏэ пароль къыхурагъэхьа сытри, ахэри бзаджащӏэхэм жраӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ иджыри фи ахъшэ щӏыпӏэ хэтлъхьэну дыхуейщ, сэбэп дыфхуэхъуну дыхуейщ, фи ахъшэ дгъэбэгъуэну, фи мылъку дгъэбэгъуэнущ, жаӏэу бзаджащӏэхэм апхуэдэуи къащӏ. Ауэ ари уи фӏэщ пщӏы хъунукъымэ. Къэзыщӏым, къэпсалъэм, цӏыхур зыгъэгужьейм, гъэщӏэгъуэнраӏэ, ящӏэ зытракъузэнур сытми, узэрагъэгужьеину щӏыкӏэр сытми, уеблэмэ мо телефонкӏэ здэпсалъэ цӏыхум и ӏуэхум зыӏутым хащӏыкӏ фӏэкӏа умыщӏэну и нэхъыбэми тохуэр. Уи фӏэщ мыхъункӏэ ӏэмал имыӏэу жыхуэсӏэщ. Ярэби, дэнэ къыздрахыр гъэпцӏакӏуэхэм мо цӏыхур зэрыбгъэгужьей хъуну информациер жысӏэнщ, а ящӏэр, а зыхащӏыкӏыр къыздащӏэр дэнэу пӏэрэ? Нэхъыбапӏэу бзаджащӏэхэм звонить щащӏам дей, цӏыхум я ныбжьыр къащӏэну яужь итщ. Щӏалэ, ныбжь иӏэ, имыӏэ. Абы теухуауэ уже адэкӏэ хуэм цӏыкӏурэ упщӏэ иратын щӏадзэ. ӏуэхур зыӏутыр къащӏэ, зыдэлажьэ, здэщыӏэ, здэпсэур. Абы теухуауэ псори ахэр зрагъэзахуэри, абы иужькӏэ къагъэпцӏэн щӏадзэурэ. Нэхъыбапӏэ цӏыхухэми къыгуроӏуэ хащӏыкӏ а ӏуэхухэм. Гъэпцӏакӏуэ зэрыщыӏэр, ауэ абыи къигъэувыӏэкъымэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нэхъыбапӏэ зэман ираткъымэ. Психологиекӏэ, психологие лъэныкъуэкӏэ бзаджащӏэхэр еуэурэ ара абы нэхъ щытегушхуэр. Сыт хуэдэ ныбжьра хэша хъур мы ӏуэхум, хэт нэхъ лей къызытехьэр? Ныбжь нэхъ зиӏэ цӏыхухэра? Ныбжь зиӏэри къагъапцӏэ, ауэ абыи ущыбэлэрыгъ хъунукъымэ. Щӏалэхэри, нэхъ щӏалэ ныбжь зимыӏэхэри, ахэри пэщӏохуэ апхуэдэм. Ауэ нэхъ мэгужьей. Нэхъ гужьеигъуафӏэщ. Ныбжь зиӏэр нэхъ Ахэр нэхъ мэгужьейри, зыгуэркӏэ я ахъшэ, я сом зыхуахьэса, я мылъку зыхуахьэса тӏэкӏур зыгуэру е ирамыхыну, е ямыдыгъуну щхьэ занщӏэу абы теухуауэ я фӏэщ мэхъу абыхэм жаӏэр. Гъэщӏэгъуэнӏэ, мы гъэпцӏакӏуэхэр зэрыщыӏэр псоми ящӏэ. Дэнкӏи щагъэвуу. Хомыщӏыкӏынкӏи ӏэмал иӏэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, радиор щӏэгъанэ, телевидениер щӏэгъанэ, интернетым ихьэ. ӏэмалу къагъэсэбэпми нэгъуэщӏми цӏыхур щыгъуазэ зэрыхуащӏыным иужь ит зэпыту къокӏуэкӏ. Ауэ абы щхьа къэмыну, гъэщӏэгъуэныращи, итӏанэми цӏыхур къэгъэпцӏа мэхъур. Сыт ар къызыхэкӏыр? Хьэ хъурэ ауэду, Азэмэт? Психологиер нэхъыбапӏэм хащӏыкӏмэ. Ну, гурыӏуэгъуэщ, цӏыхур мэгужьей и мылъкум ӏуэхур теухуа щыхъум дей, мыгужьеинкӏи ӏэмал иӏэӏымэ. Я мылъкур ягъэбэгъуэн мурадкӏи нэпсеягъым къыхахрэ е сытым, сытым иӏысым къыхэкӏауи сощӏри, тыншу уи ӏэ-уи лъэр зэтедзауэ унэм ущӏэсу фӏыӏэ мылъку къыщыпхэхъуэм дей, абы щӏэхъуэпсу криптовалютэ ӏуэху зезыхуэхэри егъэлеяуэ куэд мэхъур, аращ щыжысӏэр. Ари щыщӏэ а гъэпцӏакӏуэ ӏуэхум икӏи хелъафэхэр, икӏи хохьэхэр. Фрихьэлӏэрэ ауэдэ ӏуэху, абы теухуауэ зыри къыфхуэкӏуэӏэ тхьэусыхакӏуэ? Къокӏуэ икӏи заявление ятх, пирамидэ жыхуэфӏэр, а криптовалютэ къежьауэрэ йокӏуэкӏри, ахъшэ ябгъэбэгъуэну цӏыхухэр иужь итщ. Зэрыжыпӏам хуэдэу, унэм щӏэсу я мылъкур нэхъ ин хъууэ, нэхъ багъуэурэ апхуэдэурэ щытщи, еужь ихьурэ, ауэ уифӏ зыми зэрихуэнукъымэ, уи мылъкур пфӏишхынурэ къыпӏихынурэ ежьэжынуращ. Отдел полицэм иджыпсту къежьауэ къокӏуэ цӏыху заявление зытх именно мис а пирамидэм теухуауэ. Багъуэурэ нэхъ кӏуэнущ, ауэ телевидениемкӏи жыдоӏэ, радиомкӏи жыдоӏэ цӏыхухэм фи фӏэщ фымыщӏыну, гъэпцӏакӏуэхэр нэхъыбэ зэрыхъур, фи мылъкур зэрыфӏэщӏагъэкӏыну еужь итура. Цӏыхум нэхъ псынщӏэу ахъшэ игъэбэгъуэну еужь итщи, абы теухуауэ я сом, я ахъшэ, я мылъкур халъхьэ. Здыхалъхьэри ямыщӏэу, здрагъэхьри ямыщӏэу иратри, уей дгъэбэгъуэным жари, япэ мазэм зы сом гуэр къыхахами къыхаха, абыкӏэ я фӏэщ мэхъури, адэкӏэ я мылъку, я уни, я машини, я ӏэмэпсыми сыти яӏэу хъуар ящэ, зыхуей хуагъазэри абы халъхьэри, ауэ уже мынобэми пщэдейми а пирамидэ жыхуаӏэр и кӏэ къыхуос абы. Ар зэрыпирамидэр умыщӏэххэу къызэтещэхэнкӏэ зэрыхъунур щыпщӏэкӏэ фыхэмыхьэ жывоӏэ. Гурыӏуэгъуэщ, ауэ иджы сэ къызгурымыӏуэр, ар зэрыщыӏэр фощӏэ, а системэр зэрылажьэр фощӏэ, абы цӏыхур зэрыхыхьэр фощӏэ, ауэ а системэр бгъэкӏуэдмэ зэфӏэкӏаӏэ, щомыгъэӏэм зэфӏэкӏаӏэ, хьэмэрэ ар фэ фи къару къимыхьынрэ, фи ӏуэху хэмылърэ. Нэхъыбапӏэу апхуэдэ пирамидэ езыгъажьэ, апхуэдэ криптовалютэ жыхуэфӏар езыгъажьэр цӏыху нэгъуэщӏ къэрал исыращ ар. Ахэр къэбгъуэтыну егъэлеяуэ гугъущ, зы цӏыхукъым ар зэрыхъур. Гупышхуэ мэхъу. Зыр зы къэрал исщ, етӏуанэ цӏыхур нэгъуэщӏ къэрал исщ. Ахъшэр цӏыхум къыӏэщӏагъэкӏа нэужькӏэ, мылъку къыӏэщӏагъэкӏа нэужькӏэ безопасный счет дгъэкӏуэну стынущ жаӏэурэ щапхъэу жаӏэри, зы счетым ирагъэхьэ, счетым кърахри, нэгъуэщӏыпӏэ счетым ирагъэхьри, ар уже укӏэлъыплъу къэбгъуэтыну дэ тфӏэгугъущ. Хамэ къэрал ӏуэхухэм пыщӏа мэхъури. Нтӏэ, нэхъ гугъу мэхъу, ауэ закъуэтӏакъуи апхуэдэ къохъу къапщтэмэ. Мис псалъэм папщӏэ цӏыхур къигъэпцӏэн ӏуэхукӏэ телефонкӏэ къопсалъэ. Номер къызэрищӏар иӏыжщ. Мис мы номерымкӏэ къэпсэлъащ, жаӏэрэ а номерыр къывату щытмэ, фэ зыгуэрэ къывитрэ а номер къудейр фызэриӏэм? Абыкӏэ къыпхуэщӏэну, дэнэ къращӏыкӏами, дэнэ щыщми, нэгъуэщӏми, къинэмыщӏми. Зи ахъшэ зыӏэщӏагъэкӏам дыдей къэкӏуа нэужькӏэ номерыр дрегъэплъри, нэхъыбапӏэр хамэ къэралщ къыздращӏыкӏыр. Ауэ а нэмыщӏауэ WhatsApp, Telegram жари номерыр зэрахъуэкӏыфу зрагъэса. Зэрахъуэкӏ цӏыху нэгъуэщӏым и номерыр ткӏэщӏагъувэ аращи, цӏыхум и фӏэщ мэхъу абы теухуауэ. Къэкӏуауэ дыдей къыщыдатам де а номерхэр е къытхуэгъуэткъым, е къэдгъуэтар уже зэрыжысӏам хуэдэу Хамэ къэралщ. Хамэ къэралщ, нтӏэ, щыӏуращ ар. Дауэ къэтщӏа хъуну-тӏэ дыкъагъэпцӏэну мурад къытхуаӏэрэ къытхуамыӏэрэ мы телефонкӏэ къэпсалъэ дэтхэнэ зыми? Мис уэрикӏи езым жыпӏащ, психологие теухуауэ нэхъ трагъащӏэ, абы нэхъ тракъузэ, цӏыхур ягъэшынэ, ягъэгужьей жыпӏэри, ауэ ауэдэ гъуэтыгъуэ уимыхуэн щхьа, уимыгужьеин щхьа, ярэби, зы ӏэмал гуэрэ щыӏэу пӏэрэ мыбыхэм уафӏэкӏ зэрыхъун? Япэу пщӏэн хуей, жаӏэм къыбжаӏэм уедэӏуэн хуей, къыщӏащӏам и мыхьэнэр. Абы иужькӏэ ахъшэ ӏуэху зыгуэр зэрахуамэ, банк ӏуэху зыгуэр зэрахуамэ, занщӏэу уи щхьэм нэсын хуей, укъагъэпцӏэну иужь зэритыр. Ауэ зыгуэркӏэ седэӏуарэт жыпӏэмэ, жиӏэм теухуауэ лэжьакӏуэ банкым кърищӏыкӏамэ. Жиӏэ уигу иримыхьмэ, теплъхьэжу телефоныр япэ къэс банкым, уэ уи банкым уӏухьэу, уже цӏыхум уепсалъэу къэпщӏэн хуейуэра. Ахъшэ ирахыну иужь итамэ, уи банковский счет, банковская картэр зыхуэпщӏын хуейуэра. Полицэ жиӏэу къищӏамэ, лэжьакӏуэу отдел полицэм укӏуэу уже е заявление птхын хуей, е хъыбар ебгъэщӏэн хуей абы теухуауэ. Къэзыщӏам зыгуэркӏэ езыр дыдэу щылажьэмэ, лэжьакӏуэу абы щыӏэмэ, зэманыр къыбжиӏэну, укъыздекӏуэлӏэн хуейр къыбжиӏэну, зиӏысыр къыбжиӏэну, и цӏэ унэцӏэр къыбжиӏэнущ абы теухуауэ. Ауэ телефонкӏэ нэхъыбапӏэм мис ауэдэу къэзыщӏым ахъшэ, банковский счет жызыӏэр гъэпцӏакӏуэхэращ. Уи фӏэщ пщӏы хъунукъым абы теухуауэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, банкым и лэжьакӏуэми, полицэм щылажьэми ахъшэ жыпӏэу Абыхэм зэи зыми ахъшэ жаӏэ хуащӏынукъым. хуащӏынукъым, нтӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ, нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, госуслугэми къращӏыкӏкъым. Уэ жыпӏар сэ тэмэму къызгурыӏуауэ щытмэ, Азэмэт, кӏуапӏи жапӏи йомыту зэрыжаӏэу телефоныр тепӏэжри, зэфӏэкӏа, зыри пӏихаӏым е нэгъуэщӏым, ауэ уэ укъигъэунэхуу уи дей къыщищӏакӏэ, абы уэ уи зыгуэрэ ӏэрыхьауэ иӏэщи, Уи ахъшэ къыпӏимыхыфами, мынэгъуэщӏами, итӏанэми банкым укӏуэу жыпӏэн хуейщ, ара? Нтӏэ. Ауэдэ дыдэуи итӏанэми полицием укӏуэу жыпӏэн хуейщ. Уэ укъимыгъэпцӏэфами, нэгъуэщӏыпӏэ ищӏу, нэгъуэщӏ цӏыхуи къыхуэгъэпцӏэнущ абы. Абы нэмысын щхьэ дэ дыдей цӏыхур къыщӏэкӏуэр ара? Заявление ятхри, акӏэ уже цӏыхур зиӏысыр къыдощӏэ, здэщыӏэр къыдощӏэ, къытхузэфӏэкӏмэ. Дауэ фапэлъэщрэ-тӏэ а ӏуэхум? Мы гъэпцӏагъэ ӏуэхум хэша хъуа дэтхэнэ зы бзаджащӏэми и ӏуэхур фхузэхэгъэкӏрэ, я лъэужь фытехьэфрэ, хьэмэрэ нэхъ зи ӏуэху нэхъ зехуэгъуейхэм щыщ? Бзаджащӏэхэр иджыпсту зэрыжысӏащи, нэхъ бзаджэ хъуурэ макӏуэ. Я бзаджагъэ зытетыр искусственный интеллекткӏэ иджыпсту Лэжьэн щӏадза. Ар къызыхэкӏыр компьютер сыткӏэ, технологиекӏэ мэлажьэри, уи благъэ, уи ӏыхьлы я макъкӏэ тегушхуэрэ зыгуэру ари къагъэсэбэп. Абы теухуауэ къызэрыдгъувыӏэ, дызэрыпэлъэщхэр закъуэтӏакъуэщ, ауэ зыгуэрхэри къытхуогъуэт абы теухуауэ. Псалъэм папщӏэ, цӏыху нэгъуэщӏ къэрал щыӏэм цӏыху къигъэпцӏамэ, ахъшэ и мылъкур зыгуэрым курьер жари щыӏэщ апхуэдэ. Ахъшэр ӏэщӏалъхьэри яутӏыпщ. Мис а курьерхэр ар яужь доувэри къытхуогъуэт. Аткӏэ уже нэгъуэщӏ къэралым щыӏэ тхузэфӏэкӏмэ, тхузэхуэгъэхъумэ, ари къэдгъуэтынущ. Нэхъыбапӏэм и кӏапэ тхуэубыдкъым дэ апхуэдэхэм. Курьерыр езыр сыт и лэжьыгъэщи и лэжьыгъэщ, мыр мыдеж щӏэдзауэ къащти, мобдей нэс нэгъэс жаӏэу къыжраӏамэ нигъэсынура. Ауэ ари хэша хъурэ а ӏуэхум, абыи сыт къыпэплъэр? Мо къыжраӏар, къратар мыбы зиӏысми ищӏэкъым, и нэхъыбэм араӏэ курьерхэм къащыщӏыр. Сыт къратами ямыщӏэу здахьыпхъэм нагъэсри, абыкӏэ зэфӏокӏыр. Хъунущ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, нэхъыбапӏэ цӏыхухэр ахъшэ тынш мэлъыхъуэ. Бзаджащӏэхэр зы цӏыху хъуӏымэ, гупышхуэ мэхъури, хамэ къэрал зэрыщыӏэм теухуауэ мис ауэдэ цӏыху курьерхэр къагъуэт, къагъапцӏэ, ахъшэ тынш ягъуэтынущ жари, зы сом гуэр хуагъэфащэри, Мыбыкӏэ кӏуэ, къэщтэжи, мобыкӏэ егъэхь е зыщӏыпӏэ терминалкӏэ ахъшэр тхуегъэхь, жари къагъапцӏэ ахэри. Уголовнэ законодательствэкӏи ахэри гупым хэту дыбжуращ дэ. Цӏыхум къыгурыӏуэн хуей лэжьыгъэ ищӏыр. Цӏыху хамэм и дей ӏухьу и мылъку, и ахъшэ сомыр къищту нэгъуэщӏыпӏэ зыгуэрым хуишэну дэ ди зэманым иджыпсту псоми къыгурыӏуэн хуейщ. Цӏыхур ӏущ хъуӏым абы теухуауэ. Абы щхьэ къэмыну цӏыхур мэлъыхъуэт ахъшэ тынш, мылъку тынш мэлъыхъуэ, унэм щӏэсу къалэжьу нэхъ къащтэ нэхъыбапӏэм. ӏущ щӏэмыхъури ара? ӏущ щӏэмыхъури аращ, нтӏэ. Дапщэрэ цӏыхур къамыгъэпцӏами, зэ хуэзами, тӏо хуэзами, ирихьэлӏами, цӏыхур итӏанэми ӏущ тхуэщӏкъымэ. Курьерыр хэмытмэ, и кӏапэ къыпхуэубыдым. Нэхъыбапӏэр ара зэрыщытыр. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ къагъэпцӏа хъуа цӏыхум фӏэкӏуэда и мылъкур фӏэкӏуэдыпа мэхъур ауэдэу щыхъукӏэ. Нэхъыбапӏэр нтӏэ апхуэдэу зэрызэхуэхъур. Къытхуэмыгъуэтыжу, цӏыхум и мылъкур тхуемытыжу ара дыкъызыхуэкӏуэр. Нэхъыкӏэщ. Дауэ мыхъуауэ щытми, нэхъ зытракъузэнур къащӏами къамыщӏами мыхьэнэ иӏэжкъым, укъагъэпцӏа, уапэщӏэхуа. Дауэ зэрыхъунур абы и ӏуэхур? Узыщыгугъын щыӏэкъым. Гъэпцӏакӏуэхэм уапэщӏэхуэрэ мылъкур пӏэщӏэкӏа хъуауэ щытмэ, къызэрыщӏэкӏымкӏэ узыщыгугъыни щыӏэкъым. Ар гъэзэкӏуэжа хъуным теухуауэ. Араӏэ зэрыщытыр, Азэмэт? Аращ зэрыщытыр, зэрыжысӏам ещхьуи, абы къыкӏэлъыкӏуи цӏыхухэм яжыдоӏэ дэ ди къэралым. Фи фӏэщ фымыщӏ, цӏыху къыфхуэзыщӏым дзыхь хуэвмыщӏ, фи мылъку зыми евмыт. Ягъэгужьей, ягъэшынэ, уголовное дело завести тщӏынущ, жари абы теухуауэ я мылъкур цӏыху ямыцӏыхум дей е ирагъэхь, е ират. Нэхъыбапӏэм хуэгъэтэрэзкъым цӏыхум, къыбжаӏэфкъым, щӏащӏари психологие лъэныкъуэкӏэ елэжьуращи. Е нтӏэ, уеупщӏа нэужькӏэ цӏыхум зыри къыбжиӏэфкъым, ӏэнкун мэхъу занщӏэу. Уей, си фӏэщ, си фӏэщ хъуам цӏыхум сэ си цӏэ, си унэцӏэ къызжиӏа, си счетыр муэду къызэрыӏухар къызжиӏати, дзыхь хуэсщӏащ, жери, абы теухуауэ си мылъкури хуезгъэхьа, си мылъкур здэщыӏэри жесӏащ, жари, ара къызэрекӏуэкӏыр. Ауэ дапхуэдэу мыхъуми, зэрыжысӏащи, сотрудник полицэми абы щылажьэи, банкым щылажьэу уи мылъкур е къих, е къыдэт жиӏэу къыбжиӏэнукъымэ. Нэхъыбапӏэу ара зэрагъэгужьейра къекӏуэкӏыр? Къэрал хабзэкӏэ гъэпцӏакӏуэ ӏуэхум хэпщӏа хъуам къыпэплъэр сыту пӏэрэ, Азэмэт? Мылъку ӏэщӏагъэкӏам теухуауэ и инагъ ара дыкъызытекӏыр дэ. Къапщтэмэ, илъэсищым щыщӏэдзауэ илъэсипщӏым нэскӏэ тутнакъым зэрыдгъэтӏысыным хуэдэу Урысей Федерацэм законодательствэм дэ къыдет къару Уголовнэ ӏуэху хъунущ. Нтӏэ. Уголовнэ ӏуэху хъунурэ дгъэтӏысыну, и ӏуэхур едгъэкӏуэкӏынурэ судым уже едгъэхьынура? Ипшыныжмэ-щэ? Мылъкуу къыӏихар занщӏэу мэ, фызотыж жиӏэрэ къигъэкӏуэтэжмэ, итӏанэми абы щхьа къэмынэу ягъэтӏысыну? Дгъэтӏысынущ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, нэхъыбапӏэу законодательствэкӏэ къапщтэмэ, ахъшэ цӏыху зыӏэщӏагъэкӏам щратыжам дей моральный вред компенсацие жаӏэуращ ар. Цӏыхум къраха иратыжурэ абы щхьэ цӏыхур уголовнэ ответственностькӏэ къаутӏыпщыжкъымэ. Аращи, нэдгъэсыну хуейм ныдогъэс, зэрыжысӏащи, илъэсищым къыщыщӏэдзауэ илъэсипщӏым нэскӏэ тутнакъым исыну абы къыщхьэщелъхьэ. Мыдэ ди республикэм щыпсэухэм гъэпцӏакӏуэ къалэныр ягъэзэщӏэну тегушхуэкъым, ара? А зыр фӏыуэ хэлъ ӏуэхум. Хьэмэрэ ауэди диӏэ, тегушхуи диӏэ? Уей, щыӏэм апхуэди тегушхуи. Апхуэдэхэм нэхъ тыншщ къэдгъуэтынуи, и ӏуэху зетхуэнуи. Закъуэтӏакъуэщ, ауэ. Ди республикэми Ди республикэ дыдэм нтӏэ апхуэдэ щыӏэщ. Аращи, цӏыхум зыхудогъазэ, я фӏэщ ямыщӏу, гъэпцӏагъэхэм я лэжьыгъэм зыдрамыгъэкӏуу, езы я гуп лажьэм яхэмыхьэну, ахъшэ тынш лъыхъуу хэмыхьэну хуэдэу жыдоӏэри, ара дызыхуэкӏуэр.